Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Me 2021, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Bormat tockil diyé dé Koumi Ettehadi Hókumot NUG ye elan goijjé Rohingyar mamalar uore ICJ loi mili ham gorér buli. Bormat koumi hátiyaror dhái KNU ye aijja yó militarir gari diyanor uore hámla gorí tabá goijjé, jani nuksan óiye militari. Bormat 80 foijjonto gurufe Rohingyar mamalar uore ekkán pres rilis goijjé, ziyanor mazé Rohingyare Rohingya hísabe toslim gorí hók di zaibar dhimand. Bormat militari adde fulic ókkole lorair zoriya fana loiyé dé manúic ókkolottu thiañ usól gorér honó wajá sára. Aijjar mutmat hóbor. Bormat amolot ainné dé Koumi Ettehadi Hókumot NUG ye aijja 30 taríkor din ekkán boyannama niyalaiyé. Boyannama yíanor mazé leikké dé, NUG hókumote Rohingyar mamalar uore ICJ loi miliyaré ham gorér hoói boyan goijjé. Yá baade duniyar insáfor adalotor mazé NUG hókumote fúañti miliyaré córik ói ham gorí zar ar Koumi Ettehadi Hókumot íba uggúa Bormar sórkari hókumot hísabe zimma asé dé ze honó insáfor nomaindegi goríbar ar hók borkarar rakí fare dé rakón. Yá baade aró hoiyé dé, adalotor zimmadari asé dé, ze honó mamala zodi adalotor mazé mokorror óiye dé óile yíanoré thaim tebol foijjonto goríbar wokto mokorror goijjá asé dé yíanoré yekin biccác don. Yá baade 2016 adde 17 mazé militari kounsile Rohingya ókkoloré nosol kúci goríyaré Bangladecót foóñsai diyé dé ítarar hál haliyotoré bútottu nozor di sar buliyaré yó boyannamar mazé elan goijjé dé yían zana giyé. Bormat koumi hátiyaror bagir dhái ókkole lagatar militari ókkolor uore tara tara hámla ókkol gorát asé. Aijja yó KNU ye militarir gari diyanoré hámla gorí tabá goijjé. Tabá goijjé dé militarir garit accíl dé duizon militari hálak ói giyé dé ítarar lac ehón foijjonto ekkattha gorí no fare buliyaré yó boyan mutabek zana giyé. Yá baade ar dhákottu ar uggúa mukabalar mazé KIA adde PDF loi fúañti militari loi mukabala goijjé dé íbar mazé takriban mukabala íbar mazé militarittu sairjon hálak ói giyé goi, sairjon zohómi óiye. Yá baade PDF or torfóttu yó fañszone duk faiyé dé yíano hóborot leikké dé mutabek zana giyé. Bormat Rohingyar mamalar uore 80 foijjonto gurufe cámil óiyaré eggúa sivil sosaiti hísabe bagawot militari kaunsilor hélaf ar militari kaunsilor mukálefotot ar sóiyi hákiki jomhuri ettehad kayem goríbolla buliyaré ham gorí zar. Hítarar torfóttu ekkán pres rilis goijjé ziyanor mazé Bormat 1982r decóitta kanunoré hótom goríbolla ar Bormat 135 zat foijjonto nosli koum asé dé yíanoré hótom gorí zetaralloi boraboijja soluk gorér hítarar nosoli lofzoré todde estemal goríbou ar sirif nosol estemal gorí Bormar mazé Rohingya nosli guruf hísabe toslim goríbolla awamor koumi ettehad hókumotor hañsé doccán mutaleba loiyaré pres rilis yían niyalai diyé buliyaré yó tará niyalai dé pres rilisottu zana giyé. Bormat bagawot militari kaunsilor matahate asé dé hókumotor adikar ókkole ehón lorair zoriya decóitta faijja ókkol oinno oinno zaga ókkolor mazé fana lodde ítararé alok alok torika loi zulum ókkol gorér. Héçe bútore ehón hókumotor adikar militari adde fulic ókkole zetará manúic ókkol ek farattú arek farar mazé sáhara loiyé yá oinno endilla IDP kemp hísabe sáhara loiyé éçe zai zaiyaré thiañ foicá usól gorér ar éçe gólibar agottú baáttu ziín gíra loi get ókkol banaiyé, getottú aza goríbar cómot yó ricúot hísabe thiañ diya foré, endilla oinno sóru saman zodi hátor mazé táikke dé óile gólibar cómot niyolibar cómot híinottú yó hissá diya foré buliyaré hóbor mutabek zana giyé. Héndilla militari kaunsile aró oinno zagar mazé yó lorair zoriya fana loiyé dé manúic ókkoloré militari kaunsilor torfóttu kemp mazé kempot gólai felaibar kucíc gorér buliyaré yó hóbor mutabek zana giyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.